Kalpasan ti pan nakauram, iti do nga balay, dito kamanggaan, syudad itibigan, ket kastoy tinagbanagan. Ket inkamin nakipatpatang ken ni Chief Inspector Flor Obrero, numano iti gatad, iti napukaw, iti do nga balay nga nauram. Naamuan ti kaming ti bumbero ti gatad ti nauram iti Merkules sa di barangay Kamanggaan, Bigan City. Ngem dyan nakagapuanan iti uram ket saan pay nga naamuan. Kapuanan ta saan pay nga nalpas ti investigasyon da, tahaan da pay nga makasarita, dagiti pamilya nga nauraman. Detoy duwa nga ko biktima iti detoy panakauram ke agaro more or less 4.5 million. Ta kunatayo medyo dati kaantikan na dagiti balbalay ken adu gamin dagijay business dadagijay sab-abel kang runaan na pay dagijay sansanikwada nga dagijay na antik nga mebles iso ti mesa nga nairaman ket dagijay met ti talaga nga nang kompyutan da dagijay damages da. Nadamag piti press corps ken ni Chief Inspector Obrero no anya ti makunana kadagiti tattao nga sumanoo maipanggep ti serbisyo ti kameng ti bumbero idi madama nga lablabanan da ti uram. Siguro tilaeng pagkaammo tayo dagiti ket syempre talaga normal lang siguro hanga maiwasan ta adalat tami dijay kasalahan da matanggap wenno anya ket nun nyaman dijay makita da nga performance dagiti firefighters tayo talaga nga inaramid namin nga kabaylan da kas makita yo met idin nga talaga nga amin met nga dagiti fireman tayo ket talaga nga dijay da bising-bisi da amin nga agsupsupres kadetoy nga panagapuor ket talaga nga inaramid tayo met ti amin ket nun nyaman dagiti sasaw tinangnang ro nala kuma dijay pinakatulong dala kuma ang dapat timulong da wenno nyaman hangge di agsaw-saw ta dijay awan ti maitulong na dagiti kasi nga bamba. Daman kastoy nga mapasama ket bagaan lang iti kasitgan nga stasyon ti kameng ti bumbero. Ken detoy met ti balaag ni Chief Inspector Obrero kadatayo. Alay dito nga kundaway ta DJ kang runaan na umunan DJ kuma firefighting operation tayo nya. Kang runaan na unay DJ buybuya ta DJ apaman nga DJ arrival DJ fire trucks tayo. Isuro da no sinot ta DJ kapintasan pangdarasan nga pagnaanen. Tapno na dardaras tayo nga malabanan. DJ kuna tayo nga DJ combat firefighting ket talagang detoy narigat ket mesa kuna tayo DJ pinangisuro da DJ pagnaan saka DJ idi napansin tayo at dami dalan pay nga sabali pero nakapadlak daw ket DJ timelanang nangruna kuman DJ mapandapin ang lukat no mesa pay DJ nga pagnaan tayo ket DJ ti talaga nga maging problema no awan ti cooperation dagiti residente ket DJ met dati an antik wenno nyaman ket DJ latta kuna tayong fire prevention measures kitain da no dadagijay medyo naangot nga DJ aga kuryente wenno aga guma dapat maging vigilant da kitain da nga nalaing baka madamdamad da dumardarang gayam nga dagijay DJ unek ti balaydan ket laglagi pendaling nga itawag ngayon sige da iti Bureau of Fire. Akas na kuna ni Chief Inspector Obrero magipagtinulong lang iti kameng iti bumbero tapno dardaras nga matepdepan iti uram para iti press corps Ryan Pardo.